Komið sæl og gaman að sjá okkur all. Við frænkurnar Anna og Guðrún, við ætlum að leiða ykkur á minningar frá æskudögum í Eyjum. Og við erum alltaf að skemmt okkur vel við að rifja þetta allt upp og ég vona að þið hafi gaman að þessu líka. Og við erum sem sagt týnt saman minningabrot sem okkur kær og svona spannabrot af upplifun okkar af mönnum og mállýsingjum. Og ég fann 16. desember 1949, þetta með eðalárgangi, það ekki? Og ég fæddist á Faxastíg 6 í Betel. Og þar fæddist að Guðni bróðir mig seinna á 1953 og ég bjó í Betel þangað til árið sem að Simmi, litli bróðir mig fæddist, og það var árið 1957. Og það er gaman að segja frá því að hún Ella Halldórs, sem rak verslunina Önnu Gunnarsson, hún hélt dagbækur í mörg ár. Og á fæðingardaginn minn, þá stendur, já sem sagt, hún Ella var föðursystir stóra, það ekki sem sittur hérna á græjunum. Og það stóð, já, fæðingardaginn minn, þennan dag, 16. desember. Tókum upp Siss og Damask í kvöld og erum spenntar hvort það verður rifið út, því allir eru orðnir miðarlausir. Það sem sagt í fornöld og jörðu. En daginn eftir stóð í dagbókinni, seldum Sissir og mikið að gera. Mikill samgangur var á milli bræðranna, Óskars og Einars frá Arnarhóli, og við Anna við ólust upp meira svona svo systur. Og einhvern tíma þegar ég hringdi heim til Önnu, þá svaraði Axel sonurinn og hann sagði: Mamma, frænka sem annars svo systir, hún í símanum. Þeir bræður voru miklir vinir og nánir og þeir töluðu saman daglega. Og samskipti náttúrulega þeir bjuggu báðir í Eyjum og síðan þegar pabbi flytti til Reykjavík og þá var það alveg helgistund þegar þeir Óskar bróðir hringdi eða hann í Óskar og það var mikið rætt og spjallað. Og það var þeir voru sem sagt miklar skoðanir á mönnum og mállýsingjum og málefnum og pólitík og það var mikið leitað til þeirra bræðranna eftir stuðningi og það var alltaf mikið gestagangur, við ólumst upp í það við Anna. Það var alltaf gestagangur á heimilum okkar á Faxastíg 2B sem í daglegu tali var og einungis kallað 2B og Arnarhóli. Og það var einnig mikið samskipti við önnur systkini sem frá Arnarhóli og fjölskyldu þeirra. Já, ég heiti Anna og fædd 21. desember 1950 og í dagbókinni hennar Ella Halldórsdóttur þá skrifa hún: ekkert að gera í búðinni í dag vegna þess að það eru allir í matarvörubúðinni, það komu appelsínur. Og daginn eftir þá skrifa hún: við erum eiginlega uppískroppa með leikföngin. Jólin voru að koma og öll leikföngin voru að klárast. En svo ég haldi áfram með bræðurna, feður okkar, að þá var ákveðið saman útgerð áttu bátinn Gæfuvaffli 9. Og það þótti nú ágætt að vera borð hjá þeim vegna þess að það var aldrei róða á sunnudögum, algjör lúxus, þeir virtu hvíldardaginn og það höfðu allir jafnan hlut. Þannig að þetta er svona það sem okkar er arfleifð. Við ólumst upp við ákveðnar lífsskoðanir, það var bara bænar, borðbænir og fleira. Og mannkærleikurinn var mikill og það að allir menn væru jafnir og ekki væri dreginn í dilka. Pabbi sagði stundum: ég er ekkert ómerkilegri en forseti Íslands. Það var alveg samfæðan sammála því. Það var fjölbreytt tónlistarlíf í Betel og það var stór hluti af lífi okkar. Mæður okkar spila bara á hljóðfæri og það var líka mikið tónlist í sunnudagaskólanum. Og flestir sem komu sunnudagaskóla í Betel mun eftir þeir stjörnirna, mig og þig, og það var mikið músík og við vorum að heyra það að fólki finnst stundum heyra í lögum hans Oddgeir Kristjánssonar arfleifð frá tónlistinni Betel en foreldrar hans Oddgeirs voru stofnendur Hvítasunnuhússafnaðarins. Og
í sambandi mæður okkar að þær, sko, við erum 5 systkinin og þið eru 3 andssystkinni, en þær voru bæði einkabörn, báðar einkabörn og höfðu lifað svona rólegu lífi, en síðan giftast þær bræðrum og það verður algjör bylting. En það sem var, sko, við öðlumst upp við það að þær trúa báðar að þetta er eilíft líf, öðlumst upp við það er okkar anleið, en það var auðvitað börnin sem voru fyrst og fremst þessina líffélagsmiðstöðum. Við vorum svolítið að svipuðum aldri. Ég og Þorsteinn og Gísli vorum öll fædd á sama árinu og svo Anna árinu seinna og Snorri 2 árum seinna og þá voru alltaf haldið barnaafmæli, mikið líf og fjör og það var bæði Arnarhól og 2 B og hluti af því var að mæður okkar tók í hljóðfærin og það voru óskalög. Við fengum að velja okkur lög og í afmælinu mínu 1 ári, það var náttúrulega í desember rétt fyrir jólin, þá mátti ég velja fyrsta lagið og ég valdi að sjálfsögðu Heimsum ból. Næstur í röðinni að velja var Þorsteinn Óskarsson, stórfrændi minn, og hann var nú ekki mikið að flækja málið, hann valdi bara Helgur Jón. Samfélagið á Faxastíg var afar fjölbreytt. Þetta er ekki stór gata en mjög litskrúður. Þar bjó fólk sem elska okkur krakkana og einu sinni hafa bankar á dyrnar á Faxastíg 2 B. Og mamma frétti dyra og það úti fyrir stendur móðir alveg úr nágrenninu, móð og másandi og hún segir, strákurinn þinn heima? Nei, hann út að leika sér. Strákurinn minn, hann var að koma heim og sagðist hafa hent strákminn í sjón. Og þær störðu augnablik hvora aðra og mamma reif kápuna og þær hlupu bara út af því það var hvorki bíllinn sína á heimilinu og voru byrjað að hlaupa niður Faxastíginn og mamma kom svona hittur og þá kemur akkurat bíll fyrir hornið með peyjan, hágrenjandi og rennandi blautan í skottinu og þá vildi svo vel til að sko hún var hent í sjóinn en það kom trillukall siglandi akkurat fyrir hornabryggjunni og sá gjörninginn og gætt sveittunni og svona. Þannig að það var ýmislegt sem gekk á. Okkur krökkum á Faxastígnum var allsstaðar tekið og það var alveg dauðatími. Það var alls konar leikir og síðan ef eitthvað stóð til að fara heimsókn í Bólstaðahlíð til Ingibjargar eða fara í Hruna eða í bílferð út í Stórhauga með Óskar Matt og Vörubíl að þá hvernig maður alltaf að koma með og þetta voru svona ógleymanlega ferðir. Síðan sko svo skemmtilegt með Faxastíginn að byggingarstíllinn ekki eins og í Svíþjóð þar sem allt eins. Það mjög fjölbreytilegur byggingarstíll og þetta nú Guðbjörg á Faxastíg 6A sem var fyrsti Þórarins Óskars Matt sem fór með okkur, hann er ekki Stórhauga en það er eiginlega önnur mynd sem ég vil fá að sjá þarna. Já, það er sko, það yfirleitt svona lítill garður fyrir framan húsin en stór garður fyrir aftan húsin, það er svona venjan og þetta er líka á Vestmannaeyjabrautinni. Og síðan sko puntað fólk húsið sín mjög vel. Við erum búin að ferðast til nokkurra landa í veröldinni og ég man ekki eftir að hafa séð neins staðar annar staðar bleika stétt. Þetta hjá Rósu í Drumba sem bjóða Ásóði. Sko, börnin eru yndislegir, þetta eru bræðrabörnin mín, en það er aðalega sko málingin og stéttin. En við Faxastíginn bjó vinnusamt og hugmyndaríkt fólk. Á Faxastíg 1 bjó þýski konsúllinn, á Faxastíg 2 var netagerð, á Faxastíg 4 á Brekku bjó á fyrstu hæðinni samtíðhjónin Helga Jónsdóttir frá Engey og maðurinn hennar Einar Hannesson frá Hvoli ásamt börnum sínum. Helga, hún ræktaði á meðan fallegustu rósurnar Faxastíginn og hún átti reyndar ekki langt að sækja vegna þess að í Engey ofar á Faxastígnum ræktuðu foreldrar hennar birkiskóg
niður eftir því, sem var á bakvið Engey. Og síðan má ekki gleyma því að á Höfðabrekku að þar var einn helsti rokksöngvari bæjarins, Svenni Tong. Jó, hann gerst tónleika á Öryggisballi. Á miðhæðinni á Brekku bjuggu þau samtal hjón Friðbjörg Tryggvadóttir hjúkrunarfræðingur og Gísli Friðrik ljósmyndari sem tók myndir og litaði þær. Það eru örugglega margir hérna sem eiga myndir eftir að Gísla Friðrik. Þetta mynd Ásdísi hérna, vinkona okkar, og biður kveðju og við fengum leyfi frá henni til að segja frá sögunum. Við þáðum ekki öðru. En Gísli, hann hérna, ég sá mynd eftir hann á svona fornsölu í Reykjavík og hann sagði mér maðurinn sem rak fornsöluna ef það kemur inn mynd eftir hennar mann þá selst hún strax á góðu verði. En heimasætan sem sagt, hún Ásdís Anna sem var yngst af 3 systkinum og elstu var hann Hrafn, eða Krummi Jónsson sem tannlæknir og ykkur kannski mun eftir honum að færi til hans og í miðjunni var hann Örn Tryggvi sem lést aðeins 16 ára á stríðsförum. Þegar Krummi kom til Eyja í frí, okkur fannst þetta svolítið merkilegt að Ásdís átti stóran bróður sem var í skóla upp á landi og svona, þá tók hann þetta með sér trompet og síðan hóf hann að æfa í herberginu á Brekku og það var náttúrulega, þetta var svona forskala timburhús þannig að það glumdi svo í afgrenninu og uppáhaldslega hans Krumma var Sherry Pink. Við náðum nú því miður aldrei að horfa framan en hann hélt mjög lengi síðasta tóninn hann Við sáum hann í alveg andal fjólubláðum. Mér það minnistætt að þegar að móður mín lést aðeins 37 ára gömul 1963 þá var hún Friðbjörg á Brekku, fyrsta konan fyrsta manneskja sem kom og bankaði á Arnarhóli og bauð fram aðstoð sína og það virði ég alltaf og mun aldrei gleyma. Ásdís hún var með stórt forstofuherbergi og það var svona okkar annað heimili. Anna alltaf þurfti að búa með öllum þessu bræðrum sínum og það var Arnarhóli, ég var bara með pínlítið herbergi en Ásdís, þetta var svo bara hjá prinsessu herbergi en Ásdísar. Og hún hafði erft segulbandstæki eftir hann Örn Tryggva bróður sinn, þannig að við vorum ofsalega heppin að við gátum hlustað á Presley, Fats Domino og fleiri snillingar. Og það var oft fjölmennt í herberginu en Ásdísar. Eitt sem þá var bankað Gísli Friðrik á hurðina til Ásdísi, svefnherbergi hans var hinum megin við vegginn. Og hann var sko alltaf svona mjög ljúfur og blíður maður en í þetta skipti var hann orðinn ansið þreyttur og bað hann að vinsamlegast að lækka í græjunum hvað hann væri að spila Brandenburger-konsertinn. En eins og ég sagði áðan þá voru húsin aðeins við götuna og þetta Brandenburger-konsertinn kom frá nákvæmum. Svo gátum við þarna okkur fannst allt svona skemmtilegt, við vorum á þeim aldrei það sem alltaf var svo fyndið og við heyrum að það er bankað á dyrnar og við sjáum að það er Runi á Kanneri og það var búið að vera sko gelluvertíð og það var búið að vera selja gellur á Hásastígnum mörgum sinnum þessa vikur og Friðbjörg fætti dyra á henni svolítið þreytt, var húfinn búið að vera mikið að gera og hún opnar hurðina og Runi segir er Gilli heima? Nei takk, engar gellur. Svo fékk Ásdís, hún fékk svona aðeins meira heldur við, það var svona aðeins, það var keyptur flugeldapakki og á gamlársdag að þá var flugeldapakki á eldhúsborðinu á Brekku sem var timburhús og það var svona, það var óbúslega freistandi bara að vita hvernig flugeldapakki væri. Þannig að Ásdís, hún kveikir í einu flugeldapakki inn í eldhúsi. En þá voru þetta óvart 3 flugeldapakki sem þeyttust eldhúsi og allir í stórhættu og enginn komst út. Gardínar
og inn í það kom svakalega reykjarmökkur, brennvítislykt og í mökknum þá heyrist ertu brjáluð manneskja, það að drepa okkur? Nei, ég vissi að þetta allt í lagi, sagði hann. Gísli Friðrik, hann gerði samningu Tóta í turninum að selja fyrir sig myndir. Hann sagði svo við okkur eftir læknir sín að við mættum fara í turnin og kaupa okkur ísbúðing. Hann hafa sem svona að kalla hann ís. Það þurftum ekki að bjóða okkur það tvisvar. Við fórum á bókasafnið mjög oft. Í þá daga var ekkert sjónvarp og þegar maður var ekki út að leika þá var maður inn að lesa og Haraldur hann tók vel á móti okkur. Og þetta var fyrir tíma rennibrauta í Sundlaugum og svona, en kannski muni eftir að bókasafninu þá var stigið niður, það var ofboðslega vel bónaður og það var svona breitt handrið, lakkað með tré og þetta virkaði svo besta rennibraut og það var alltaf falla nokkra ferðir á handriðinu og bókasafnið til þess að fara svo í Tótaturn. Þegar við komum í Tótaturn þá vorum við fljótur átt okkur af því að okkur langaði ekkert í ís. Maður fékk nú aldrei að fara svona og kaupa sér kók og pils í þá daga. En þarna sáum við okkur leik á borði, þannig að við fórum við svona næstu í daglega og þá var kippt kók og pulsa. Við vorum ekkert að ræða það neitt meira og Gísli hafði ekki sett neinn tímamörk að þetta þannig að það farið nokkuð lengi daglega og notið. Og svo kom dagurinn að Gísla vantaði pening og hann skálmaði í Tótaturn og sagðist að vera að ná hérna í afraksturinn og sölu myndana. Og Tóti tók eitthvað blað og reiknivél og sneri sér svo og segi Gísli minn, þú ert bara komin í stórskuld. En það ekki hægt annað en að minnast hans Tóta, hann var yndislegur, góður og skemmtilegur og hann var svo fljótur að grípa tækifæri. Og í einu af þessum pulsuferðum okkar í turni, það var í hádeginu fullt af vertíðarfólki og allir að fá sér kók og pils eða samlokur og eitthvað. Og kemur Eyjagöndurinn, stendur fyrir aftan allan hópinn stór og stæðilegur og kallaði Tóti minn, tennurnar mínar orðnar hreinar? Og eins og ekkert verið sjálfsagður að labbaði Tóti í bláa sloppni sínu með pilsintönkin og opnaði og klarkaði sig. Sneri sér svo við og sagði, nei, það þurfa smá tími við það. Og hann verður að gerast eins og hann misti á einhverjum viðskiptu þegar. Það var einhvern sem ökkuð hljóðlega út af Það var eitt fallegt sumarkvöld að við frænkurnar vorum að koma annarkvort úr heimsögn eða vera að passa ykkur stað. Við fórum nú ekkert oft svona í Austurbæinn en þetta kvöld áttum við leið þarna og við fórum fyrir hornið á Drífanda og löpum þá fram hjá Litlabæ þar sem Tóti átti heima. Og nú bara vel í veiði fyrir okkur. Það var sko alveg hrúa lundum og ég frétti að seinna að Súli Jónsson hefði skil eftir lunda handa Tóta vini sínum. Nú það voru útisnúrum með mörgum snúrum á blettinum og klemmur á þeim öllum engi þvottur. Svo við frænkur lættum okkur upp tröppurnar og bálum lundan ennir á blettin. Síðan voru dekni mjög snirtilega og tekt út á og hengdar upp klemmur. Og ég segi ykkur hvað þetta var tíguleg sjón. Við þorðum ekki Tótaturn daginn eftir en þann næsta dag mættum við í turninn og þá sagði Tóti kíminn á svip, hvar voru þið frænkur í fyrrakvöld? Svo ég haldi nú áfram með Faxastíginn. Á Faxastíg 5 þá bjuggu Sigga frá Hruna og Óskar Björnsson. Óskar keyrði öskubílinn og með honum unnu 3 nágrannar, Finnur í Uppsölum, Gísli afi á Arnarhóli og Einar Ingvarsson. Síðan ef við förum aðeins vestar þá var Brattland, þar voru seldar heimasmíðaðar klemmur á Ásóli, þannig að það sem bleikastéttin var. Þar bjó Rósa frá Drömbæ og seldi reittan lunda. Á Sólbakka, það ekki lengur til það hús,
þar bjuggu Guðmundur og Una Jónsdóttir skáldkona sem gaf út 3 bækur, Málshættir, Vestmannaeyjaljóð og blandaðir ávistir. Una bjó til Jurtaseyri og þangað var iðulega farið þegar einhver fékk pest. Guðbjörg og Marínó ráku baðhús þar sem vertíðarmenn farið í sturtu og fleira og sjoppu, en hinum við götuna frá þeim var byggðimaður með pípulagningaþjónustu. Og síðan erum við að fer yfir kirkjuveginn og fer lengra yfir heiðveginn og fer lengra yfir nýju byggingarnar. Þar var Sigga Beik á númer 41 sem var saumakona og Gunnar nágrannakona hennar á 43 gerði við nælonsokka. Á Arnarhóli þar sem afi og amma byggu og við fluttum síðar, þá var út á blettum var fjós, hlaða og fjárhús. Og við tókum virkan þátt í að hugsa kindurnar og því fylgdi og okkur minnist að töðugjöldin í ágúst, það var alltaf bakað pönnuköku og það var búið að heyja og svona. Og þá fengum við að leika okkur í hlöðunni og þá kom að krakkastóða að farsandíknum að leika í hlöðunni, rosa gaman. Og svo áttum við að passa stundu þegar það var verið að smala rollunum og hafa dæmin á blettinu, þá áttum við að passa að hlýpa út af blettinum. Og það gekk nú ekki alltaf þessi skildi. Einu sinni var okkur önnu stillt upp og við áttum að haldast í hendur frá hornin á hlöðunni og að Arnarhóli. Passa að kindurna færi nú alls ekki út, það var mjög mikilvægt. Og þar sem við stöndum hann, ég man nú ekki hvað vorum gamlar, ekki mjög háir í loftinu, þá bara kom allar rollurnar á hlaupandi og ógnarhraða með hausinn undir sér og hoppandi út í loftið. Og við sáum fyrir okkur stór slys framundan og hlupum öskrandi og æpandi sigur áttina og horfðum á eftir kindunum niður á Vestmannabraut. Og það var nú ekki blótað á Arnarhóli, en pabbi og afi voru ekki glaðir og við heyrðum bara hvern sjálfan þið að gera? Kindurnar voru oft nefndar eftir krökkunum í göttunni og ég man þá best eftir hrútnum mínu sem ég átti og hann hét Mari eftir Marínó pípara. Ég hélt mikið upp á hennar hrút og hafði aldrei svona í mjög nánu sambandi. Hann var út í skóra þá sem svo franski gluggar og vantaði 2 neðstu gluggan og þegar ég kom heim úr skólanum þá kallaði ég hann og hann kom og rak snoppun út og það var mjög innilega aðlátt. Jæja, svo kom að því að Mara var slátrað og ég borðaði ekki kjöt í heilt ár því hann borðar ekki vínu sína. Já, ég ætla bara að skjóta hérna eina. Mamma var sko ekki bara ánægð með Einar Má sinn þegar hann kom og sagði ég er búin að skjóta henni Sólveigu. Slátra. Við Anna vorum mjög vinsælar barnabíur, skal nú engan undra. Hann Helgi Borgarós, skólabróður minn og vinur, hann átti sko óteljandi marga systur sem átti þeim með fleiri barn. Og Helgi var stundum beðinn um að passa og þá hringdi okkur og segja Stebbi, vil ég koma í partí? Og það þýtti Stebbi, vil ég koma að hjálpa mér að passa? Eins nýttu Kristín Ellabers og Krissi hafi verið okkar í að gæta barna þeirra. Og við myndum alveg eftir því þegar við vorum yngri á Faxastífnum að þá höfðu Sigga Jakobs á Faxastíð 1 og Kristín Ellabers búið til París, útbúið París. Sem að gróf, þetta var stór París og voldu og hún grafið það djúpt að Parísinn hún haggaðist ekki mörg ár og ég held hún ekki horfið fyrir Faxastífunum á malbygga. Mörgum árum seinna. En þær voru svo aðskular, það leyfði okkur stelpunum, ég og Önnu Ásdísi stundum að vera með og þá átti, muni eftir þessu, þá átti hver sína kíf í skóabilötu sem að setja sand í og svo var þessu hendi í París. Þannig að við gáttum að endurgóti Kristínu þetta. Það ekki hægt að minnast æskuáruna án þess að minnast á Ingu Jónsson sem bjó í Álfsnesi við skólaveginn. Mamma Áslaugar, jafnöldru okkar, og hún rak fyrst blómabúðuna í kjallaranum á Álfsnesi. Það var svona 3 tröppur niður og það var ævintýri að koma inn í búðina. Það var alls konar dót og allir blóm og alltaf létt og skemmtilegt að koma þarna. Eitt sinn fyrir jólinn þá lág tilbúinn svona grenibúnt
fyrir utan hurðina úti. Og ég kem hérna og tek upp og einhver segir 500 krónur Anna mín, gerði svo vel. Næsta kona sem var eftir mér, það var kona sem nýflutt í bæinn, félagsráðgjafi, fyrsti félagsráðgjafinn sem kom hingað til að vinna og Imba var ekki alveg búin að taka henni sátt. Þannig að þegar hún á að borga þá var það 1000 krónur. Konan rak upp stór augu, Imba horfði bara beint fram og sagði, næstu gerir svo. Imba var skemmtileg og dásamleg manneskja. Hún átti heimili þá svona smá smekkur af öllu sem hafði komið í búðina þetta var á heimilinu. Og það sem að mér þótti svo flott var að sko, ef að mikið gerir búðinni að þá átti hún til að segja við Áslaugu, eigum ekki bara að hafa kokteilávist í kvöldmatinn. Það litlis kokteilávisti, þetta var munaðarvara svona bara á jólunum heima hjá mér. Það var eitthvað bátumverð þar í Siglandi. En svona í lokin þá ætlum við að nota orðin hans Óla Kopa, vinnar okkar og nágranna, sem hann sagði á Heimaey fjölskrúðugt og litríkt mannlíf. Á Faxastígnum og Skólaveginum bjuggu í sátt og samlyndi aðventistar, hvítasunnumenn, kaþólikar, þjóðkirkjufólk, trúleysingjar og þeir sem töldu stjórnmálastefnur lausn alls, tilvitnun lýkur. Við erum stoltar að vera eiga stelpur.